Хьаннашкахула, лаьмнашкахула, хӀордашкахула, дуьненан аренашкахула дӀахьулдина, дӀакъовла, дӀалачкъо ницкъ болуш эр ву-кх хьо, везан Дела. ДӀа-бахьара бала тхуна тӀера. Везан Дела, ма балехь, маьрша дитахь тхо Ӏасаллица, везан Дела, ахь тхо лазийча, ахь тхо чохийча, ахь тхо делхийча, хьайн сийлаллехь лакхавала, ахь тхох къинхетам бича, хьайн сийлаллехь лахдала хӀума доцуш вара-кх хьо. Хьо ма ву ницкъ да. Везан Дела, чӀагӀонийн да ма ву хьо, боккхачу белхан да ма ву хьо, гӀортийна гӀортор йоцуш, йина къийлор йоцуш, шавайхь стиганаш совцийна эр ву-кх хьо, хӀордийн букъ тӀехь латтанаш совцийна эр ву хьо, цу латтанийн чӀагӀонан тӀулгийн ламанаш хӀиттийна эр ву хьо, цу тӀулгийн ламанех шовданаш туьйлуьйтуш эр ву хьо, хӀордийн кийранашкахь, лаьмнийн кийранашкахь, латтанийн кийранашкахь бес-бесара Ӏаламаш кхоьллина, царна шайна-шайна рицкъе кхачо еш ву-кх хьо, везан Дела. ДӀалохкуш да воцуш, цӀа лохкуш Ӏо воцуш, йовхонца, шелонца, юучуьнца, молчуьнца, кога лелаш акхарой кхоьллина, тӀома лелаш олхазарш кхоьллина, царна шайна-шайна рицкъе кхачо еш эр ву-кх хьо, хьайн возалле, сийлахь мур, йийначух, дийначух елларг йоккху ахь, еллачух дийнарг йоккху ахь. Везан дуьррина тезина лулахь ши ворда кхоьллина, дуьрниг тезачух ца эбеш, юккъехь долуш паргӀат жовхӀарш туьйлуьйтуш. Лекхина лохуна лулахь ши ворда кхоьллина, лекханиг лохучунна тӀе ца охкуш. Везан Дела, дӀахьаьжжинарг берриг хьан ницкъ бу-кх, везан Дела. Хьайн возалле, сийлахь, оцу хьайн чӀогӀачу ницкъ дуьхьа. Оцу хьайн духур доцуш, хьайгара къовса да воцуш, даккха да воцуш, даим лаьтташ долчу хьайн ницкъ болуш долу, тоьлла долуш долу, чӀогӀа долуш долу, сийлахь долуш долу паччахьалле дуьхьа. Тхан гӀелалле хьажай, хьайн алалле хьажай, тхан гӀийла миска дан хӀара ду хӀума ма ву, везан Дела. Лай хьаставелла, элина ца хьаставелла, хьанна хьасталур ву? Тхо хьан леш ма ду, везан Дела. Эло вухачу охӀина лой хьан хьостур ву, везан Дела? Хьайшул къинхетаме неӀ яц, и елла хьо комаьрша эла вац, деха аьлла хьан омра ду, лур ду аьлла хьан чӀагӀо ю, хьайн чӀагӀо кхочушъеш хьо чӀагӀонан да ву, хьо нийсонан да ву, хьо бакъонан да ву, тхо къинойн дай ду-кх, везан Дела. Хьан комаьршонан хӀорд, хьан къинхетаме хӀорд бух боцуш бу-кх. Доза доцуш, барам боцуш, йист йоцуш бу-кх. Тхан къинош цу хӀорда чу кхийсуш хьо воцчунна карор дацара-кх, везан Дела. Къинхетаме ву-кх хьо, барх ца кхача бахьа къинхетам бехьа тхох, везан Дела. Хьайн оьгӀазло дӀа а яккхий, хӀокху балех марша дахахьа тхо, везан Дела. Тхан паччахь Ӏалашвехьа, цуьнан цӀийнан охӀла Ӏалашдехьа, и Къуръанаш дешнарш Ӏалашбехьа, зикарш динарш Ӏалашбехьа, церан тесбихьаш динарш Ӏалашбехьа, салаваташ дехнарш Ӏалашбехьа, массо а кепара Ӏамал йинарш Ӏалашбехьа, амин бохуш берш Ӏалашбехьа, тхан гӀаролехь лаьтташ берш Ӏалашбехьа, тхан лоьраш Ӏалашбехьа, дерриге а Ӏалашдехьа тхо, везан Дела, дуьйшуш, гӀовттуш, догӀуш, доьлхуш, дууш, молуш, везан Дела, муккхун Дела, ца лалуш балица ма динехьа тхо, везан Дела, тхан гӀора ма дац, тхан гӀийла хӀуманаш ма ю, тхан миска хӀуманаш ма ю, везан Дела. Ахь чохуш тхо хьакъуста. Везан Дела, къинхетам бехьа тхох. Тхо дохко делла хьуна. ХӀара тхан Ӏасаллин ду хьуна. ХӀара тхан бехкашна ду хьуна. Хьо хьайн леша долуш долу неӀмат хуьйцуш ма вац, оцу леша шайн дайх долчу гӀиллакх хийцалц. Тхо карзах доларна, тхо Ӏеса хиларна, тхо бехке хиларна. Тхо мукӀар ду-кх, тхо къера ду-кх, везан Дела, хьо аьлла ма ваьлла. Хьайн сийлахь калам Къуръан чохь: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». Хьо дохко веш дерриге къинош гечдеш ма, тхо дохко девлла-кх, тхо мукӀар ду-кх, тхо къера ду-кх, тоба дина хьоьга дирзина-кх тхо, когаш, куьйгаш, бӀаьргаш, лергаш, дагца дегӀа массо а гӀоканца тхо Ӏеса хиларна, везан Дела, дохко девлла хьо тхо. Везан Дела, юха ДегӀастан чу баьхкина болчу хьайн гергарчу баккхийчу эвлаяийн дуьхьа, сесанара шайх дуьхьа, зандакъарчу шайх дуьхьа, хьайн гергарчу воккхачу велхьийн дуьхьа, везан Дела, воккхун Дела. Хьан дин бахьана дехьа, дуьне ма-дду шиъ цхьаьна воцуш, цо шех хьегийчу доьзалийн дуьхьа, цо белхийначу доьзалийн дуьхьа, везан Дела. Иштта хӀора ярташкахь бохург санна, къуббаш йолуш, шайхаш болуш, эвлаяаш болуш, ДегӀаста хьоьга хаза хьесташ, дӀаеана ю-кх тхан хьалхе, везан Дела. ХӀалбаташкахь шайн дегӀан чкъор, шайн дегӀан даьӀахкаш тӀе а хьийшош, хьоьга дукха билхар бу-кх, везан Дела. ХӀокху ДегӀастанахь болу шайхаш, эвлаяаш. Церан массеран дуьхьа, везан Дела, церан доккха орцалла ма тхуна, везан Дела. Оцу эвлаяаша ахь чӀагӀо байна аввалехь, аша хӀумма а доьхур ма дац, аша дехнарг шуна делла волуш шен бен, хьайн возалле, сийлахь мур, иза хьайн гергарчу эвлаяийн дуьхьа, шайхийн дуьхьа, устазийн дуьхьа, Ӏеламчу нехан дуьхьа, дикачу нехан дуьхьа, сибатчу нехан дуьхьа, комаьршачу нехан дуьхьа, тешамечу нехан дуьхьа, беркатечу нехан дуьхьа, собаречу нехан дуьхьа, маслаӀатечу нехан дуьхьа, хьаналчу нехан дуьхьа, везан Дела, тхуна тӀера хӀара бала дӀаайбахьа, везан Дела. Дахахьа тхо балех марша. Везан Дела, хийла масте шен везавайшна барам галаца йиш йоцуш, везан Дела. ДогӀа тӀехьа ваха йиш йоцуш. ДогӀа ламазан хӀотта йиш йоцуш. Тхо вовшех хьоьгуш догӀу, тхо дохко делла. Зикар ма хаьа, ламаз доцуш. Тхо дӀакхоьхьуш ма ду, везан Дела. Хьайн возалле дуьхьа къахетахьа тхоьга. Маьждигаш дастделла хьуна тхан. Тхан ледарлонна дастделла хьуна. Дуьйна шу бахарх чу ца бахара, везан Дела. Везан Дела. Тхан хьалха дӀаяханчу хьалхено маьждигаш марша дала. ХьаьжцӀа боьду некъ маьрша баккхахьара. Хьуьжарш маьрша яхьара, дин маьрша даккхахьара бохуш, дина доӀина. Тхо Ӏесамаш, эса декъа даьхкинера тхо. Цуьнан хам бан ца хиъна тхуна, везан Дела. Гечдехьа тхуна, везан Дела. А, это бедно. Везан Дела, хьайн сийлахь элчан дуьхьа дуьхьа. Хьайн цӀе деш долу таваф. Аса дехьа, везан Дела. Ахь елла маршо дӀаяккха да ма вац, везан Дела. Хьо ву-кх, везан Дела, хьайн лиънарг, хьайн омраниг хьайна дӀахӀуттуш. Хьо ма ву ницкъ да, везан Дела. سبحان من في السماء مجنون، سبحان في الأرض محزون، سبحان من جعل خزائن بين كهف مجنون، سبحان إذا قضى أمرا فإنه، سبحان من في السماء مجنون، سبحان من أمر بين كهف مجنون، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Везан Дела, ахь кун аьлла долуш шу долу хӀума хьуна ма дӀахӀуттуш ма ду. Оцу кепанний, нуькъанний юкъахь йолчу хьайн чӀогӀа чӀагӀонан дуьхьа. Оцу кепанний, нунний юкъахь йолчу оцу хьайн йоккхачу къайленан дуьхьа. Оцу кепанний, нунний юкъахь болчу оцу хьайн боккхачу ницкъан дуьхьа. Гучубаккхахьа хьайн къинхетам. Гучуяккхахьа хьайн комаьршо. Гучуяккхахьа хӀокху безачу беттан дуьхьа. ХӀокху чохь йолчу Лайлатул-Къадри дуьхьа. ДӀабеачу ШаӀбан дуьхьа. Цу чохь йолчу Лайлатул Бараат дуьхьа. Цул хьалха беана болуш, цу чохь Лайлатул МиӀраж дуьхьа. Везан Дела, воккхун Дела. Оцу кхаа беттан лерам бинчийн дуьхьа. И кхаьбначийн дуьхьа, и кхобучийн дуьхьа. Везан Дела, воккхун Дела. Хьо реза волу лоьхучийн дуьхьа. Хьоьга доьху оха, хьайн возаллий, сийлаллий дуьхьа. ХӀусамехь барт бехьа тхан. Лулахь барт бехьа тхан. Юьртахь барт бехьа тхан. ДегӀастанахь барт цхьаъ бехьа. Хьайн возаллий, сийлаллий дуьхьа. Харцонна араваьлларг ваккхахьа харцонах, зуламан араваьлларг ваккхахьа. Ницкъ да ма ву, везан Дела. Везан Дела, воккхун, ахь тхо кхалхор долуш ма ду, ахь тхо хӀиттор долуш ма ду. Везан Дела, воккхун Дела, цу доккхачу дийнахь зулам дай юьхь тӀера дилхинчу идаш, хьан чӀогӀачу Ӏедало, зулам дай чийхош, юьхь тӀера дилхинаш лелхаш, яххьаш Ӏаржлучу дийнахь, цу дийнахь бале хилар дехьа тхо. Хьо реза хилчий яххьаш хазлучу дийнахь, хьо реза хилчий яххьаш нуьре хуьлучу дийнахь, тхан яххьаш хазъехьа, тхан яххьаш нуьре ехьа, тхан сакхташ гуш ма дахахь, тхан бехкаш ма дахахь. Везан Дела, воккхун Дела, хьо къинхетаме ву, хьо эла ву. Хьо лиънарг хилла ду, хьо дерриге хезаш, хууш, дерригена тӀехь ницкъ кхочуш, дерриге гуш ма ву, везан Дела, воккхун Дела. ДоӀа деш мел дичий, доӀин жоп лохьа. Амин мел бохучий, амин бохучарна жоп лохьа. Везан Дела, воккхун Дела, хийла масане диканиг ву-кх амин бохуш лаьтташ. Вахьа, везан Дела, воккхун Дела. Везан Дела, цхьанна луьйш. Хьайн возаллий, сийлаллий халкъах, хӀокху шен къомах, хӀокху ДегӀастанах, шен дегӀ санна дог лозуш, гӀелачух къахеташ, заьӀапчух къахеташ, воккхачух къахеташ, шен куьг дӀадаьстина, нахана кхачо еш, сагӀийца аралаьлла лелаш волчу оцу тхан паччахь сагӀа бахьана долуш, йоккха ДегӀастанара ийман охьа тӀера и бала дӀаайбай, кхана дӀабаккхахьа хьо дуьнен чу, везан Дела, я АллахӀ. Доьху оха хьоьга, доьху оха хьоьга, оха хьаьнга доьхур ду хьоьга ца делла. Везан Дела, дагардарх кхачалур доцуш долчу даккхийчу ниӀматийн, Ӏаламатийн да ву хьо, оха хьоьга доьху хьан доттагӀа волчу ИбрахӀим-пайхамар дуьхьа, Ӏалайхиссалам. ЦӀербале ваьккхира-кх ахь, везан Дела, я АллахӀ. Цуьнан воӀ Исмаил дуьхьа доьху хьоьга, везан Дела, уьрсбале ма ваьккхира ахь, везан Дела, я АллахӀ. Юсуп-пайхамар гӀу-бале ваьккхинарг хьо ма ву, везан Дела, я АллахӀ. Юнус-пайхамар жӀарбале ваьккхинарг хьо ма ву, везан Дела. Аюб-пайхамар нӀаьнбале ваьккхинарг хьо ма ву, везан Дела. Веза сийлахь волу Дела, пайхамаршка баланаш луш, балийца зуьйш, хьо реза хилар дозане кхаччалц царна дан доккха собар луш. Везан Дела, воккхун Дела, оцу собарца, оцу халкъалахь гӀора бохуш, лакха бохуш, хьайна гергахь даржехь, сийлаллехь са бохуш, иштта хьайн гергарло гучудахьа болуш, оцу пайхамарийн дуьхьа доьху хьоьга, везан Дела, воккхун Дела, тхан дехар даьсто ма тохахьа, тхан сакхташ бахьана долуш, везан Дела, ахь кхоьллина хьан гӀийллеш бу, оха багарбеш болу пайхамарш ахь кхоьллина ду, шайхаш, устазаш, эвлаяаш ахь кхоьллина, тхо Ӏесамаш ахь кхоьллина ду-кх, везан Дела, воккхун Дела, аввалехь ахь тхо кхуллуш, ахь тхоьга хьо цхьаъ воьдучу заман чохь тхан бехкашка хьоьжуш ма ца вайтира ахь хьо. Эццахь ахь бина болу къинхетам тхан бехк тхан, везан Дела, тхайн бехкаш тхо къера хилча, тхо дохко а дойла хилча, везан Дела. Гечдехьа тхо. Стигала ахьа дуьхьа доьху. Рицкъ шаннаш Минкаил малик дуьхьа доьху. Хьуна тешаме хилла долуш долу Жабраил малик дуьхьа доьху. Синош дӀакхоьхьуш долуш Ӏазраил малик дуьхьа доьху. Яра дуьне дохо ахь кечдина Исрафил малик дуьхьа доьху. Долучу хьан малайкийн дуьхьа доьху. БӀаьрнера туш цхьанна хьуна гӀопал доцуш хьо хьехош долчу хьан малайкийн. Веза сийлахь волу Дела, доьху оха хьоьга. Вовшах тӀе даха, зерате даха, дикаре даха, марша дахахьа тхо тхешан белхашка, тхешан зудчашка.